Сумлӑ ятсем, хисеп хучӗсем, тав ҫырӑвӗсем. Канмалли кунсенче Раҫҫейре медицина ӗҫченӗсем хӑйсен професси кунне уявларӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче те уяв иртрӗ. Шӑпах кунта пуҫтарӑннисене ҫынсем хӑйсен чи хаклӑ мулне, пурнӑҫне тата сывлӑхне шанса параҫҫӗ. Ҫулсерен ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче шур халатлисем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уявра чи малтан вӗсене сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова саламларӗ. Пурнӑҫра пысӑк пӗлтерӗшлӗ тытӑмра тӑрӑшакансене малашне те ӗҫре ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ку ӗҫре вӑй хуракансем вара кашниех чыса тивӗҫ терӗ вӑл. Паянхи кун тӗлне ҫак пархатарлӑ та сӑваплӑ тытӑмра 18 000 медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать. Шурӑ халат вӗсемшӗн кулленхи тум, анчах та хӑйсен професси кунӗнче мар. Ҫак кун вӗсем илӗртӳллӗ кӗпесемпе смокингсем тӑхӑнса сцена ҫине тухрӗҫ. Полонез, танго, румба, вальс тата пасадобль. Кашни хусканӑвӗ тухтӑрсен кал-кал пулса пырать. Ташӑпа эпир хамӑр ҫӗнелсе пынине кӑтартасшӑн. Эпир ҫынсене сиплеме кӑна мар, савӑнма та пӗлетпӗр тесе кӑтартасшӑн. Ташлама пуҫланӑранпа, паллах, пирӗн пурнӑҫра эпир пурнӑҫ ҫине савӑнӑҫлӑрах пӑхма хӑнӑхрӑмӑр. Пире ӗҫре пулӑшать. Кунта пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ уяв вӗҫленсенех пациентсем патне тавӑрнӗ. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм тата йӑл кулӑ вара вӗсен чунӗнче нумайчченех хуҫаланӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.